Ағбандағы 22-ҷі школазар палалар чылдаң чылға кӧп килчелер. Пӱӱл школа иркінін пастағызына 150 азыра олған алтаан. Пис класс тӧстел парған, ікізі хакас класстары. Оларға кирексініс халғанҷы чылларда ӧслеҷе. Іҷе-пабалар оолах-хызыҷахтарын пос тіліне ӱгрензіннер тіп, городтың аймах пулуңнарынаң пеер ал чӧрчелер. Піс пеер кӱстеніп килгебіс мында национальный классха, директор теен 91 чылдаң ала ол мында мағат школа. А чуртапчабыс піс Крылова улица саринда. Ырах. Автобуснаң 15 минут чӧрчебіс пеер. Пастағы В класста 32 олған. Олар чиит ӱгретчі Инна Чепчигашеваның холына кір парғаннар. Ағбандағы 22-ҷі школазар ол 3 чыл мының алнында килген. Пастағы класстарның пір сығарызын идерге маңнанған. Амды наа палаларны алып алды. Оларның тӧрті орыс. Че хакас тілінең аны оңарбинчатхан палалардаң артых ла чоохтанчалар. Пос тілін матлама пілчеткен палалар парох. Оларның пірсі Асхыс аймаанаң килген. Полтаковтағы садиксі чӧргем мин. Кӱнҷек. Ӱгренерге килгем Ағбандағы 22-ҷі школазар. Мында бассейнзер суға суумам. Но пока сууминчам, пока расписание чоғыл. Суумаға кил парды уже. 7 частығ оолах-хызыҷахтар школаа тимде килгеннер. Ӱгретчі оларның оңдай хырин пастағы кӱннердең ӧк сизініп пастаан. Хайы палалар, хайы халар, саларға кирек, уже сизіністіг. Ниме, палалардаң. Ӧткін палалардаң идӧк кӧрче, хай палалардаң тоғынарға кирек, хайда, ниме, кемге, хай палазына полызарға кирек, прай кӧріністіг пастағы кӱннердең ох. Полған на ӱгретчінің позының оңдайлары. Пастағы Г класстың ӱгретчізі Дарья Ахпашева, аның холында ідӧк 32 олған, оолах-хызыҷахтар аттарын улуғ букваларнаң пас салған. Анзы школа наа ла килген олғаннарға удур-тӧдір табырахтанызар оңдай пирче. Ӱгренчем мағат, мында мағат, мағат палалар пар. Иң кічіг класстар пастағы ікі кӱнде школа кӧніккенҷе 1 час чарым ӱгренгеннер. Амды оларның уроктары 10 час 15 минутада тоозылча. Ол тусха іҷе-пабалары пеер маңзырабиннаң чиде салчалар. Халғанҷы чылларда Ағбандағы 22-ҷі школада ікілер хакас клазы тӧстелче.